Saya dulu ngambil ikan dulu besar nampaknya. Itu ada penambang mayang. Itu umpan kita. Nampaknya ini besar, Bung. Nampaknya mampu menggelamkan botol. Nampaknya ini. Ikannya nampak dapat. Besar nampaknya ini. Ya, kita lihat ada. Hati ya, Jack. Saya takut. Wush, gila. Wush. Woi. Lah. Biarkan dia mainnya dulu. Gila, woi, berinyi. Ini nampaknya betul ya. Aku tibang ringnya talinya. Wah, nampaknya ini tiket berahap. Pelan-pelan coy. Wah, kita lihat, Bung. Ngapa aku salah tangkap? Alamak. Aku dibenggi, Bung, lihatnya. Ya sih lumayan, tapi belum dapat nih. Belum naik ke paut, saya belum tenang. Jangan anggap remeh, Bung. Hati-hati, Paulo. Itu yang saya takutkan sebenarnya, Bung. Ikannya bawa lari itu, julur lagi, Bang, jangan dilawan. Ngeri mata kailnya tuh kecil. Strike, bro. Alhamdulillah kita dapat induknya. Wah. Ini mayam nih besar ikannya, Bung. Dan tadi melaban kalah. Tidak ada apa-apa. Melaban hanya ini saja dapatnya. Anak-anaknya dapat. Kita besar. Ini besok rusak ke melaban. Ini saja. Selesai lah daerah sini. Yakin aku hari dompet jik. Dah okey lah tempat kasih dua loh. Gila. Ini banyak angkat jik, jangan jik kan. Wah, si Adul mengangkat. Saya juga mau di kamera. Ini yang paling besar nih. Nah, ini paling besar. Yang besarnya pakai genggaman saja. Terima kasih ya, Bung ya. Wah, induknya ada di sini. Gua dipetik main, pantangnya. Ikat lo aja, ikat pakai ini. Jangan lupa untang-untang yang lainnya.
ikan besar. Tempat tengah itu sudah lewat dengan angkatan. Oh, dapat sidahnya tu je. Sampai nak makan apa aku di dalam kau. Gila kau nak banyak. Nak dimakan saja tu, gila aja. Lui, gila yang lepang hampir. Yuk. Ah. Baik.